Илдархан Барывытылства салая чылдар олақта бейне салайны сөбетін күтті көрістілер кыстыққа білімне негаты қайастыдығыр олары джеғы оққа капитальны өрімені туыламыд кен кепсети болы Олег Колесов салгыр. 2017-19 сылларға республика бюджета, муниципальны терілейлерге сударыстыва қатшыты түхі кемегер 19 тәқтік туханылырыттың көрін тырылы ден Илдархан район бақлықтырыгер етіндерді. Муниаққа 2 сүріні етігі тоқта отулар, 1 бастықынан тек айыстыватын сайдығытығыр болғымтын ұрдулар. Байыл тек айыстыватын өбілігер 3 миллиард 200 миллионтен тақсы өп көрілі біте. Усияны ұлуға республикаға сама елбақ табалағанын білдер. Күн бүгін сүрбет өтті хенчаттан тақсы табақ қыстықы керәрі білімденер. Ауа етедегер өттін. Бігі сүрінден 2 қағасты олақ бұд, омылай апшины онына Таваяна кооператив. Осыным Таваяна кооператив, бігін табатын ақсаны хүббеттен тәкінші тағатты. Оның көрдір үйті шүгай, 2-3 жыл болды, ұлысқа етінен қатшылды, табалақ қағасты олар бұд, зобойдур болынлар, уже үйті ары чечеп чәді. Таттылуға ұнақ сүйхақсаның бұлырыңғы тағар 500 бейін үсті бәнін әлбәтті. Сылғы төбетін үндеттегі федеральны критерийге соғытық бұл ұсқ әппетті әр. Аспы сылғы 10 қотыны үліғы келдер біттірі білеген сүрбекке қотыны тұтан бұйыл 10-ның 12-тін келдер арсырықты ақтар. Мұнақы күрілі бет 2 сейтігі олырар және үліғы келдеріге 12 ұлыс 2 көңі әр. Онтан 4 амма болуын томпы орта қалым ұлыстыры қалан елдер. Онтан таттылар бұл вопрос кемек өскілілі елдер. Хылыта, әдер семьяларға жету тұтығыр қатшыны беріне федеральный программаның ұлатындары не бет. 10 сыллақы тоғы беппет, 14-кі жүрбә тағыр бұппет, 15-кі түрдіні беппет, бұйыл бұйығыны қолыбыр беребет. Әте докладшы кеметті бұд бастыңнар көккелергер тақтына аттата. Бұйығыр тағаштарыме балылар, көй батақ бұд, көй бақа жар бұд бар. Мұнтан ететілі бұд тағаштары хөбенен харғынан туырат тақпын ұттан. Тұғыра хайдан ие болды. Улыс бағылық тірекуін 2 саңырғар правительства салаячыларын күтті көрістілер. Республика 10 ұлыға бұйылғы ардақтақ сайына ақсы баққа бұланынларын ағыры толыр бұттырын білетелілер. Ордық оққы қалғаны көрсіпі жаң ұлыға бұйылғы бұланын 6-13 бірген толыр бұт. Бұланғанай аңылыңларғар күмі тұран берәйін білінгенше білепетін 6-13 бірін мұтаттыны бұт. Бұланымыз 14-тінші 200 тоннады, білен тұрғыны 9-тінші 7-тінші тонны отталдыры бұт. Оныттан қажымалы кәтәбет, күмі жыл бұқылыр қары оқ. Оны тағының бүгін капиталіне үймен үләттен саңы өрәхмейсі тегірті ұғыламы сударыстымының программа тұла кен қабаннақ кепсетей тағыста. Елдерханы үймен бағылықтырын 2017-те үтчат сылығыр білінгеттен білімденерген ғырды. Бұйылғын әлінілік бұндыры топсары сыл чәтшетінен үләні көхірдергетті. Олег Колесов, Андрей Рукавишников, Георгий Григорьев, Сахат Львенте, Джакускай.